Sapaatip akunnera imaalivoq, aamma tamanna isumaqarpoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta takutinnissaasa piffissanngorneranik. Isiginnaarluarisi. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit politiinut nalunaarutigineqartut siorna 640-upput. Meeqqanullu kinguaassiuutitigut atornerluinerit nalunaarutigineqartut amerleriaateqalaartut politiit ukiumoortumik nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq. Vi er dybt bekymrede over niveauet, at der er så mange, som der er. Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluinerit pillugit nalunaarutiginninnerit politiit suliarisartagaasa annertunerpaartaat ilagaat. Ja, tassa suliatsinni ilutorujussuupput taakku. Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluinerit siorna 640 politiinut nalunaarutigineqarput. Ukiup siulianut sanilliullugu nalunaarutiginninnerit amerlassusaat aallaakkaallutik. Takusinnaavarput 2020 tungaanut nalunaarutiginnittarnerit tamakkununnga tunngasut amerlatseriapiloornikuusut. Taava 2020-minngaanniit 21-mut ikiliallalaarnikuupput, taava ukiut kingullermik nikippiarsimanatik. Kisitsisit qiviaannarlugit malunnarpoq illoqarfiit pingaarnersaanni inoqarfiunerpaasumi nalunaarutiginninnerit amerlanerusut. Immikkulli aamma maluginiagassaqarpoq. Tassa taakku suliat amerlanerusarput illoqarfinni anginerusuni. Tassa Nuummi amerlanerpaapput, taava illoqarfinni angisuuni. Tassa amerlallutik aamma. Tassani maluginiarparput Tasiilami amerlangaatsiartut aamma ukiut kingulleq. Kisitsisimmi takutippaat Nuummi pinngitsaaliinerit nalunaarutigineqartut 47-usut Tasiilami 38-ullutik. Kannguttaatsuliornerit Nuummi nalunaarutigineqartut 81-iupput Tasiilamilu 40-ullutik. Uani assimi takuneqarsinnaavoq nalunaarutigineqartut 39 procentii pinngitsaaliinerusut. Amerlanerpaartaalli tassa 44 procentii kannguttaatsuliortoqarsimaneranik nalunaarutiginninnerullutik. Seksualforbrydelser mod børn, det er faktisk steget. Altså anmeldte seksualforbrydelser mod børn er steget. Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarnerat aamma annertuvoq. Meeqqanummi kannguttaatsuliornerit amerleriaateqalaarput. Meeqqat 15-it inorlugit ukiulinnut pinngitsaaliilluni atoqatiginninnerit politiinut nalunaarutigineqarsimasut siorna nuna tamakkerlugu 88-iupput. Meeqqanullu kannguttaatsuliornerit 145 siorna politiinut nalunaarutigineqarput. Ja, isumaqarpunga ajunngitsuusoq kisitsisit qaffattut. Tassa imaappoq uku taasatigut mørketal, tassa kisitsisit taartut. Ilimagivara tassa taakku siornatigut saaffiginnittanngikkaluartut massakkut saaffiginnittalernikuusut. Taava taamaattumik kisitsisit qaffakkiartortut maannakkut. Kisitsisit ilaanniipput ilaatigut ukiorpassuit matuma siorna pinngitsaaliilluni atoqatiginninnerit politiinut siorna aatsaat nalunaarutigineqartut. Tassa tamatigut suliassanngortitsisarpugut misissortarparput, taava ilaatigut ajoraluartumik suliaq pisoqalisimatillugu suliaq matuinnartariaqarsinnaasarpoq. Kisianni maluginiarpara nammineerlunga inuk taamatut ajortumik pineqarsimappat, taava saaffiginnikkaangat pisortanut politiinut oqiliallaataasartoq inummut saaffiginnissutigalugu taanna pisimasoq. Naak kinguneqangaanngikkaluarpoq. Aap, ilaatigut. Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluinerit nalunaarutigineqartut Danmarkimut Savalimmiunullu sanilliullugit arfineq-marloriaammik amerlanerupput. Tunu immikkut kommuninngussanersoq Tunumi innuttaasut taasitinneqarnerisigut amerlanerussuteqartut akuersippata piviusunngorsinnaavoq. Tamanna pillugu kingumut oqallinneq aallartinneqareersoq inuiaqatigiilerinermi ilisimatooq Birger Paapil taama nalilersuivoq. Tunu immikkut kommuninngusanersoq Tunumi innuttaasut nammineerlutik ima taasitinneqarnermikkut aalajangersinnaalluaraat. Det skal du så bare huske. Inuiaqatigiilerinermi ilisimatooq Birger Paapil oqarpoq. Jeg forestiller mig en proces, hvor man faktisk spørger befolkningen i Taamaaliortoqassappat Tunumiut oqartussaaqataanerulernissaat naatsorsuutigineqarluarsinnaavoq. Ittoqqortoormiit Tasiilallu eqqaaniittut nunaqarfiit 2009-mi kommunit kattussuutinngikkallarmata tamarmik immikkut kommuniugaluarput. Kommunit kattussuunneqarmata Tunumi illoqarfiit taakkua eqqaaniittullu Kommuneqarfik Sermersuumut atalermata immikkut kommuninngoqqittariaqarnerat pillugu arlaleriarluni oqallittoqartareerpoq. Assigiinngisitsoqarnera takusinnaareeraluarparput. Ilisimatusarfimmi ilisimatusartup Ulunnguaq Markussenip ph.d.-nngorniutimini tamanna sammigamiuk Tasiilap eqqaamiuilu tamat oqartussaaqataanerat eqqarsaatigalugu ungasissorujussuusutut misigisimalersimasut sunniuteqarsinnaanerallu killeqalersimasoq paasisaasa ilagaat. Qulaaninngaanniit Nuumminngaanniit aqutsinerujussuaq pilersinneqarsimavoq. Aammalu aaqqiissutit kulturimut inuiaqatigiinnullu Tasiilami tulluanngitsut ilaatigut aamma aalajangerneqartarsimallutik. Imalu inerniliussaqarpoq. Isumaqarpunga tunumiut oqaasii nammineq oqaatsit akuerineqarnissaminnik tulluartuunersut misissorneqartariaqartoq. Taavalu aamma kommunerujussuit aaqqissuussaanerat qiviaqqinneqartariaqartoq. Ja, hvis vi regner med Tamannalu inuiaqatigiilerinermi ilisimatuup tupaallaatiginnginnerarpaa. Det undrer mig ikke, at den kommer op nu. Måske mere, at den ikke er kommet op, at den ikke er kommet op. Siusinnerusukkut oqallisaalersimannginnera tupaallaatigineruara. Tunumi inuuniarnikkut ajornartorsiutit pillugit Kommuneqarfik Sermersuumiit ikiuiartortoqartarpoq. Tunu immikkut kommuninngussappata kommuneqarfiit allat assigalugit Namminersorlutik Oqartussanit aningaasalersorneqassammat aningaasaqarneq ajornartorsiutaanavianngitsoq inuiaqatigiilerinermi ilisimatooq isumaqarpoq. Så økonomisk er der helt sikkert ressourcer til udefra. Nunatsinni kommunit Namminersorlutik Oqartussaniit aningaasaliiffigineqartarput. Taamaammat akissaqartinneqarnissaa qularnanngilaq. Tunup immikkut kommuninngornissaa piaartumik nalilersorneqartariaqartoq Siumup Inatsisartuni ilaasortaatitaa Lars Poulsen Qanoruumi februaarip 28-ani apersorneqarnermini aamma oqaaseqarpoq. KNR-imi kalaallinik tusagassiortussaaleqineq Inatsisartut kultureqarnermut ataatsimiititaliaata ilungersunarluinnartutut nalilerpaa. Ataatsimiititaliallu kultureqarnermut naalakkersuisoq Peter Olsen KNR-i pillugu marlunngormat siunersiorpaa. Kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasua Doris J. Jensen KNR-ip inissisimaffia pillugu ima oqarpoq. Inatsisartut kultureqarnermut ataatsimiititaliaata ilungersunarluinnartutut KNR taamatut inissisimanera isigivaa. Tamanna tunngavigalugu naalakkersuisoq aggersarnikuuarput tusarniaavigalugu iliuuseriniarneqartut qanoq inissisimanera paasiniaaffigalugit. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani kalaallit tusagassiortut amigaatigineqarput. KNR-imilu 2022-mi aprilimili sulisussaaleqineq pissutigalugu radioavisinik ikilisaasoqarpoq sinneruttullu sivikillisarneqarlutik. Qanorooq aamma sivikillineqarpoq nittartakkakkullu saqqummertartut ikilineqarlutik. KNR-imilu akissarsiat pisortat suliffeqarfiutaanni allani akissarsianut allanut unammillerutigineqarsinnaanngimmata KNR-imi kalaallit tusagassiortut amigaataasut tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffiata allakkamini nassuiaatigaa. Kultureqarnermut ataatsimiititaliap naalakkersuisut suleqatigiissitamik KNR-ip unammillernartitaanut ajornartorsiutaanullu aaqqiissutissarsiortussamik pilersitsinissaat kaammattuutigaa. Kultureqarnermummi naalakkersuisup siornali tamanna neriorsuutigereeraluarpaa. Tassa nassuiaasiortoqartariaqartoq ukiut kingullerlu ataatsimiititaliap naalakkersuisunut kaammattuutiginikuuaa. Taanna suli naammassineqanngilaq. Aamma suleqatigiissitamik pilersitsisoqarnissaanik naalakkersuisunut oqariartuutigineqartoq suli taanna naammassineqanngilaq. Taamaattumik ataatsimiititaliap kaammattuutigivaa taakkua minnerpaamik naammassineqartariaqartut. Taamaaliornikkut ajornartorsiutaasunik qulakkeerinnilluni aaqqiissuteqarnissat tassani anguniarneqassammata. Isumaqarpugut tusagassiornermut peqatigiiffik suleqatigalugu ajornartorsiutinik qaanginiarluta politikkikkut aaqqiisoqartariaqartoq akisussaaffimmik tigusisoqartariaqartoq. Tusagassiortut ilinniarsimasut allamik suliffittaaraangamik KNR-imut naleqqiullugu taakku ukiumut 36.000 koruuninik amerlanernik akissarsiaqartartut KNR-ip pisortaata Karl-Henrik Simonsenip oqaatigaa. Suleqatigiissitap suna misissussavaa? Tassa ajornartorsiutaasut qulaajarneqartariaqarput, kisianni minnerpaamik aningaasarsianik tunngassuteqartut aaqqiiffigineqarnissaat ataatsimiititaliap aamma kaammattuutigivaa. Imatut paasissavara akissarsiat qaffanneqarnissaat pingaaruteqartoq. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Soorunalimi nassuiaat aamma taakkua suliarineqartussat kaammattuutigisagut taakkua aamma nalilersuinermi peqataajumaarput. Kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu ataatsimiititaliap tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffiat tallimanngormat aamma naapeqatigaa. Sammisamiiginnassaagut. KNR-imi siulersuisunngortut nutaat ippassaq saqqummiunneqarput, tassa sisamanngornermi saqqummiunneqarput. Siulersuisuni siulittaasutut Mette Steenholdt naalakkersuisunit toqqarneqarpoq. Siulersuisunilu ilaasortatut toqqarneqartut tassaallutik Juliane Henningsen Heilmann, Masaana Egede, Miki Jensen kiisalu Henriette Simonsen. Siulersuisunut ilaasortanngortut atuuffiat januaarip aallaqqaataaniit atuutilerpoq. Taakku atuuffiat ukiuni sisamani sivisussuseqassalluni. Maanna eqqaaniummut. Tønnes Berthelsen kakamik aamma ilisimaneqartoq sivisuumik napparsimareerluni pingasunngormat toquvoq. Taama KNAPK allappoq. Tønnes Berthelsen KNAPK-mi ukiorpassuarni atorfeqarsimavoq. Atorfeqarnermi naggataani, tassa 2021 tikillugu pisortaalluni. Kingullermik suliffigisimasamini Royal Greenland A/S-imi aalisartunut immikkut siunnersortitut toqussi tikillugu sulivoq. Kræftimik ukiut sisamat missaanni napparsimavoq. Naggatissaali tikillugu akiuuttoq KNAPK-p eqqaaniummi allaaseraa. Akiuunnerlu inuttaata ilisarnaatigilluaraa ilanngullugu allallugu. Timersornermik aallussisuusimavoq Kalaallit Arsaattartut Kattuffiatalu siulersuisuini ilaasortaasimalluni. Kaka isikkamik arsaattarnermini 1980-ikkut 1990-ikkullu akornanni nunanut allanut unammisartuunikuunermi saniatigut nunanut allanut unammisartunut sungiusaasuunikuuvoq. Nunatsinnilu arsaaffigisartakkamini klubbini arlaleriarluni pissartanngoqataasarluni. Tønnes Berthelsenip ataatani qatanngutini aapparisani panini sisamaasut ernguttanilu qimatarai. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Avannaata Qimussersua Uummannami aprilip aallaqqaataani ingerlanneqartussaagaluartoq Uummannami sikkorlummat pilersaarutit allanngorput. Aaqqissuisuusussaagaluit ugguarput Sisimiunili aaqqissuisuusussanngortut qilanaartut oqaloqatigaagut. Uno Jensen assalu aallaqqaat Avannaata Qimussersua 2022 aallartippoq. Ukioq manna pilersaarutit malillugit Avannaata Qimussersuanut anngussimasut Uummannami taama aallartussaagaluarput. Uummannarli ukioq manna sikkorlummat Sisimiuni Avannaata Qimussersua ingerlanneqartussanngorpoq. Soorunami nakeriallaannanngilaq kisianni aliasunneq malittaavoq. Uummannamimi ingerlanneqartussaajunnaarnera ugguaatigaa. Uummannap tassaavoq Avannaata Qimussersuata aallartiffia. Aamma Uummannap tassaavoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata aallartiffia. Taamaakkami taavalu aamma Qimussersuup 35-assaanertussaalluni Qimussersuaq aammalu KNQK 25-nngortorsiorluni. Aallartiffiani pillaqqunaraluarami. Kisianni tassa tamatta nalunngilarput pinngortitap allatut tamassaqartileriataaraatigut. Qimusseq 85-ip Uummannami aaqqissuisuunissaminut suna tamaat piareersimatereeraluaramikku tamanna pisinnaajunnaarmat ajuusaarutigaat. Soorunami ajuusaarnarpoq. Pakatsiarlunilu. Naak pakatsisoqaraluartoq illuatungaani Sisimiormiut nuannaarput. Nuannaarutigersuarparput. Aamma taanna anguniarnikuugatsigu. Ajoqerujussuunngikkaluaq maannakkut tikilluinnalerpaat. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiani Uummannami Qimusseq 85, Ilulissani Qimussersaq aammalu Qimusseq Sisimiut tamaasa aalajangiinnginnermi oqaloqatigeqqaarsimavaat. Pilersaarutilli malillugit aaqqissuussaq Uummannamiissinnaanngippat Sisimiut piareersimasussatut aalajangerneqareersimavoq. Taannalu aalajangiinnginnermi peqqutaasimasoq Michael Jeremiassenip oqaatigaa. Tassalu naleersimallutigu Sisimiut aningaasatigut aamma piareersimangaatsiarnermut saniatigut piareersarnikkut plan B-ernermik, plan B-ereeramik taava taanna eqqutaralugu piareersangaatsiarsimanerat maluginiaratsigu. Taava ukua tamaasa taarikkakka, Qimusseq 85 Uummannami, Qimussersaq Ilulissani, taavalu Qimusseq Sisimiut, taakkua isertillugit siulersuisuunerni apeqqaassaarfiginikuuagut aammalu paaserusuttagut assigiinngitsut taakkununnga samminikuuagut. Ukioq mannalu Avannaata Qimussersuanut aaqqissuisussanngortut Qimusseq Sisimiut piareersimalluinnarlutik siulittaasuata Susanne Berthelsenip oqaatigaa. Tassa ukiorli eqqarsartaatsikkut piareersarnikuuvugut, aamma pilersaarusiornikuuvugut, taavalu qanillinnginnerani paasiniarsarnikuuvugut tamakku pillugit. Inissitsitereernikuupput qulakkeeqqallutik. Taamaallaat timitalernissaat tullernguupput. Tassa qimussit 30 aallaqqaataapput. Avannaata Qimussersuani aaqqissuisarnerni pingasoriarluni illoqarfik aaqqissuiffiusussamiik nuutsitsisariaqalernikuupput. Ukiorpassuarnilu KNQK-mi siulittaasuusup Michael Jeremiassenip una suliaq suliarisami oqimaannersaasa ilaattut misigisimallugu oqaluttuaraa. Maannalu KNQK siulersuisuuneri aalajangereersullu Sisimiuni Avannaata Qimussersua 2023 tullinnguuppoq. Soorunami aamma qilanaarpugut aamma sumiluunniit ingerlanneqarniaraluaq qilanaarneq aammalu tamaviaarneq ajunngitsunik naammassinissaanut, tassa atuisarpugut aamma ukioq manna taamaappoq. Oqaatigineqareersutut Avannaata Qimussersua apriilip aallaqqaataani pissaaq KNR TV-kkullu toqqaannartumik aallakaatinneqassalluni. Bonjour. Inuusuttuaqqat Frankrigimiittut Nuummi paasisassarsiorlutik sapaatip akunnerani uani tikeraarput. Nuummi atuarfiit ilaanni Kangillinnguit Atuarfiani franskit kalaallillu paarlaasseqatigiillutik atuaqatigiittut pingasunngormat pulaarpagut. Aajuku atuaqatigiit kattussimasut. Kangillinnguani Nina Piit kiisalu atuartut Frankrigip qiterpasissuaneersut tikeraat. Nuummullu sisamanngormat tikimmata Petit coucou à vos parents. Ça t'envie ? mittarfimmi alutorsaapput. Tikinnissaminnut qilanaarsimaqalutik Lili aamma Arthur oqaluttuarput. We imagine it. Takorloorparput apummik illuikkiaqartoq, qiianarujussuartoq, kiisalu Flex dog. Qimuttoqartoq. Takorluugaallu uniungaatsiarput. Nuummummi tikitsiaannarlutik tupigusuutigisaminnik sila kiattaqattaarpoq aput aatuinnanngorlugu. Franskit tuluttut oqaluttorsuunngillat. Taamaammallu unammillernartarsimasoq kalaallisullu oqaatsigut nalunarnerarpaat. Complicated. Paasiuminaappoq. I don't understand this language. Paasisinnaanngilakka. Ilikkagaqalaarsimappulli. Sous ta couche. Taakkuinnaat. Atuartut suliniut Erasmus Plus aqqutigalugu Nuummi naapissinnaanerat piviusunngorpoq. Erasmus Plus EU-p ilinniartitaanermut, inuusuttuunermut timersornermullu suliniumminni qulequtaraat. Taannalu 2021-miit 2027-mut ingerlavoq. Inuttut suliassanillu ineriartortitsineq siunertarineqarluni. Atuartut Frankrigimiittut Erasmuseqatigisinnaasaminnik paarlaaqatissarsiorlutik ukioq kingulleq aallartissimallutik ilinniartitsisuat nassuiaavoq. With our colleagues, we try to contact different Suleqatigut peqatigalugit atuarfiit attaveqarfigaagut, peqatiseqarnerpullu nuannaarutigeralugulu killitsissutigaarput. Taamaammallu qilanaarsimaqaagut. Franskillumi pissangasimaqisut franskit tuluttut ilinniartitsisuat nassuiaavoq. We told the students that there would be a Atuartut nassuiaakkatsigik Kalaallit Nunaanneersut peqatigilerivut upperinngikkaluarpaat. Tassami nuna ungasissorujussuarmiippoq. Kalaallillu nunaat pillugu naatsorsuuterpassuaqarlutik. Nuummiinnerminni inooriaatitsinnik, nerisassatsinnik, pinnguaatitsinnik avatangiisitsinnillu paasisassarsiortinneqarluarput. Aakku inuit pinnguaattaanik misileraasut unammillutillu. Kalaallillumi atuaqatitaatik immaqalu inuunerminni ikinngutitaajortukkatik nuannareqaat. Nutaamik misililluni nuanneqaaq. Kalaallit atuartut Frankrigimut juunimi tikeraartussaapput. Tikeraaqarnerminni franskisut ilikkalaarsimanerpat? Bonjour, je m'appelle Tykbytyky. Erasmus Plus 1987-imi pilersinneqarpoq. Nuummi apummik ilusilersuilluni sapaatip akunnerata naanerani kingullermi unammisoqarpoq. Nuuk Snowfest 2023 Paamiuniit Canadamiillu ilaatigut peqataaffigineqartoq aaqqissuisut oqaatigaat. Silalli kissariataarnera apummik ilusilersuisoqarneranut sunniuteqartoq. Ukulu ilusilersukkat ataasinngormat piiarneqannginnerini alakkarpagut. Aput ikioqatigiinnerlu. Ukioq manna Nuuk Snowfest 2023 ingerlanneqarnerani Nuup avataaniit aamma peqataasoqartoq suliniummi aqutsisuusup Qanoruumut oqaatigaa. Størstedelen af deltagerne kommer fra Nuuk. Peqataasut amerlanersaat Nuumminngaanneerput, aamma tapiissuteqarfik Sermermiit aningaasaliiffigineqaratta, taamaalilluni Paamiuniit Canadamiillu aamma peqataasoqarpoq. Ukioq mannalu marsip aallartilaarnerani maani Nuummi sila kissariasaarpoq. Takusinnaasatsitullu apummik ilusilersukkat ullumi aalereersimasut takuneqarsinnaavoq. Det har været meget varmt, og det er svært at gå ud. Sila kiattorujussuuvoq. Ajoraluartumillu apummik ilusilersukkat ilaat aserorpoq. Unikkallariarlutillu aallaqqaataaniit sanaqqissimappput. Nuuk Snowfest 2023-mi ilusilersuisut iligiit 14-it peqataapput. Naliliisartunit isiginnaartuniillu ajugaasut aalajangiiffigineqarput. Iligiillu imminnut atsersimasut Team Norden ukioq manna apummik ilusilersuillaqqinnerpaanngorput. Vi har lavet en skulptur, der er baseret på myten om fjeldenes herre. Apummik ilusilersugarput oqaluttuamik aallaaveqarpoq, tassa qaqqat naalagaat. Taamaalilluta ilusilersorluakkamik qaqqamik nunarsuarmi portunerpaamik ingiinnerpaamillu sananiarsimavugut. Kiinaqaraluarami taannali aappoq, aamma ilusilersukkap qeqqani meeqqat sisoortarfilernikuuagut. Hvor børnene har rutsjet. Team Norden! Team Nordenikkullu ukioq manna apummik ilusilersuillaqqinnerpaanngornertik tupaallaatigisimagai iligiit ilaat Ida Nielsen oqarpoq. Jamen, vi er jo rigtig glade og også stolte over. Nuannaarutigalugulu tulluusimaarutigaarput naliliisartut isiginnaariallu isumaqarsimammata apummik ilusilersugarput kusanartuusoq. Kisianni aamma tupaallaatigilaarparput normu etsinngornerput. Ukioq mannalu aput ilusilersorniarlugu ilungersunarsimavoq, silami kissariasaarpoq. Ja, det har været rigtig varmt. Aap, kiattorujussuuvoq apullu aakkiartuinnaavippoq. Qaqqamik kusanartumik inngigissumik sanarusukkatta aputilersuinnaavikkaluarparput, kisianni apu aappoq. Taamaalilluni ilusilersugarput ullumikkut aseroreersimavoq. Derfor, at den allerede er begyndt at gå i stykker nu. Maannalu takusinnaasatsitut apummik ilusilersukkat alutornarluinnartut aalereersimapput. Isumannaallisaanerlu eqqarsaatigalugu ajutoortaqannginnerani apummik ilusilersukkat ullumi ullup qeqqarsimatsiartoq piiarneqalereerput. Du kan høre allerede under konkurrencen var der en Apummik ilusilersuinerli aallartiinnartoq ilusilersugassanik sequmittoqarpoq. Ippassarlu akissarsitsisoqareermat marluk aamma aserorput. Isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu apummik ilusilersukkanik alakkaasoqaalummat aamma meeqqanik arlaannik perlasisoqannginnerani ullumikkut piiarneqarnissaat aalajangersimavarput. Nuuk Snowfest 2023-mi sisamanngornermiit sapaat ilanngullugu nipilersortunik nipilersukkanillu aamma aliikkusersuisoqarlunilu unnukkut qullernik seqersitsinikkut aliikkusersuisoqarpoq. Ullaakkut itertarpugut nutsugiarpalaaq, innartarpugut nutsugiarpalaaq. Taama 62-inik ukiulik Saaja Kleemann ataatami 100-uliineranut atatillugu eqqaamasalikkersaarpoq. Jørgen Kleemannimmi marlunngormat 100-uliivoq. KNR-imiillu kaffisoriaqataavugut. Nuummi utoqqaat illuannut Ippiarsummut iserluni persuarsiorpalaaq. Soraluara kaangilertinnikuugakkit 100-mut allanili kisitsisit 100. Taamami amerlatigisunik Jørgen Kleemann ullumikkut ukioqalermat ilaqutaasut ullaap tungaa katerisimaarput. Qitornaalu 74-inik ukiulik Peter Kleemann pingaartorsiorpoq. Ja, tassa nuanneq ulloq pingaartoq nalappoq. 100-uliisorli utoqqaligami innangalluni ullut amerlanerit atortarpai. Taamaammallu ilaqutaasut apersorpagut assilillugillu. Inuttaami januaarimi aanaartooreernermi kingorna qangatut pisinnaajunnaarpoq. Tassami ukiarmili ima qularnartoqarsimavoq ilaa una peqqiilliortaqattaarami. Taamaattuarnikuunngilarli. Jørgen Kleemannimi aappilattuni Upernaviup nunaqarfittaani 1923-mi inunngortoq. Inuunerani nipilersorneq ilaasorujussuunikuuvoq. Ullaakkut itertarpugut nutsugiarpalaaq, innartarpugut nutsugiarpalaaq, soorlu sininnaat taamatut misigisarpugut ilaa. Tassa taanna pingaarnata ullaaq eqqaasaa. Jørgen Kleemannip qitornai katillugit aqqanilliupput, ullumikkulli arfinillit kiserngorullutik. Taakkunani Saaja Kleemann Upernavimminngaanniit Nuummut 100-uliisooriartorluni tikippoq. Silattappugut nutsugiarpalaaq tusaallugu. Kisianni uanga qamma pulatitsisinnaanngilara nutsugiaq. Nipilersornerup saniatigut Jørgen Kleemann peqatigiiffinnut assigiinngitsunut ilaasortaasarsimavoq. Iligiit sinniisaanullu ilaasortaanermini Upernavimmi ukiorpassuarni ajoqiusimalluni. Ullumikkut uteqqeriarutta. Jamen, for det første, så Siullertut eqqiaavugut, kusassaavugut, naasunillu kusassaatinik sanalluta. Persuarsiortulli taakkuinnaanngillat. Jeg har en Dronning Margretheminngaanniit Jørgen Kleemannimut inuulluaqqussut tigummiarpara, inuttaanullu allagaammat ammaqqusaanngilara. Personlige brev, så den må ikke åbnes. Tamaavisa maaniittisi pilluaritsi. Borgmesteri 100-uliisumut ullup ingerlanerani aamma oqalugiarpoq. Borgmesteritut taama pisissamik nuannertigisumut. Assut nuannerpoq, tuppallannaqaaq assut aamma ilaqutariinnut tamanut assorsuaq qujarusupput oqaasiit assut nuannerami. Ilanngutassiami oqaatigineqarpoq 100-uliisoq Iligiit sinniisaannut ilaasortaasimasoq, imaassaarli Ilagiit sinniisaannut ilaasortaasimasoq. 100-uliisoq Jørgen Kleemann maanngaanniit pilluaqquarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani. Qanoruumiit nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuttoq.